Жинта просто цхьана хӀумане хьовсалаш. مجالس العزاء. Тезет вахховшар. Тезет. Нах дац, хьовса вай цхьана хӀумане ладогӀаш. بدعة ду, цуьнан цхьа бух бац боху. Ӏусайминс боху, Фавзанс боху, Албанис боху. Джибринс хӀу боху? Джибринс хӀу боху, церачера хӀу. Ибн Баз боху иза, Джибринс боху. مشروعة, мегаш ду, цхьа проблема яц цигахь. ТӀаккха кешнашка вахар рузбан дийнахь муха ду аьлча, Ибн Баз, Ӏусайминс, Фавзанс бидӀат ду боху, бух бац боху. Ибн Джибринс мегар ду боху. Суьрхьанаш леладар. Фавзанс, Албанис бидӀат ду, тилар ду боху. Ибн Баз, Ӏусайминс, Ибн Джибринс суннат ду боху, мегар ду боху. Къуръан деш ваьллачул тӀаьхьа, хатмул Къуръан доӀа дарий, Къуръан деш ваьлча доӀа дар. Ибн Ӏусайм аьлчи, Албанис, Ӏусайминс мегар дац, бидӀат ду боху, Ибн Баз, Фавзанс, ю Ӏусаймини шолгӀачу дашехьа мегар ду боху. ТӀаккха Къуръан тӀехьа хьоьжуш, ламазаш тӀехьа Къуръан дешар Албанис бидӀат ду боху, Ӏусайминс, Ибн Баз, Фавзанс мегар ду боху. Къуръанан оба алар. Къуръан тӀе Ибн Ӏусайминс, Албанис, постоянный комитет ду, жоьпаш луш муфтият яри Саудовский Аравин, бидӀат тилар ду боху, Ибн Баз, Фавзанс мегар ду боху. Маьждигашна мамсурш яр, масала, бидӀат ду, тилар ду боху Албанис. Ӏусайминс, Ибн Баз, Фавзанс, муфтият Саудовский Аравии, мегар ду боху. Тахана Ӏибадат ма даций Албанис дуьйцуш михраб яр. Цара Ӏибадат долчун тӀехь, доцчун тӀехь ма леладой. КхидӀа. قبض اليدين بعد الركوع. РукуӀе дахана, хьалдолучу хенахь, ши куьг хьалочу гиний шуна там вошна. И бидӀат ду боху Албанис. Ӏусайминси вукхара суннат ду боху. Куьйгалла буйна хьалаьцначул тӀаьхьа сов маж йитар Албанис бидӀат ду, тилар ду боху. Ибн Баз, Ӏусайминс цара мегар ду, проблема яц боху. ХӀинца хаттар ду-кх вай, да? ХӀинца хӀокхарах бакълуьйш муьлхарг ву салафиташа? Со муьлхачун китаб суннатан тӀаьхьадаза деза боху Ӏусаймин, Ӏусаймин, Албани, Ибн Баз, Фавзан тӀаьхьаваьзнарг Къуръанний, суннатний тӀаьхьавогӀуш ву боху. ХӀинца со муьлхачун тӀаьхьаваьжча хуьлуш ву, Къуръанний, суннатний тӀаьхьавогӀуш, хаттар ду-кх иза. Царах любойчун тӀаьхьаваьжча ву. Царах любойчун тӀаьхьаваьжча хуьлуш хилча, имам ШафиӀин тӀаьхьаваьжча хӀунда вац со суннатан тӀаьхьавогӀуш? Цара бах. Имам ШафиӀи хьо санна адам ду, галвала, нисвала тарлуш ду иза. Цхьа ца волу, цхьанний тӀаьхьаваьжча, вукхунна дуьхьало еш ца волу. Хуьлу. ТӀаккха нийса бац, вообще кегало безаш нах ма бац. И бохуш ШафиӀи цара. И бохуш ШафиӀи цара. Хьо, масала, ШафиӀис хӀун боху, ШафиӀи? ШафиӀис ша ламаз дечу хан чохь ният дина цо дош аьлла. БидӀат ду, и тилар ду боху цо. Слух дан, да? Слух. Цо динехь вай и дичахьана довш дац. Вай и суннат ду аьлла, деш ду вай. ТӀаккха и нах, уьш хӀунда хьехабо вай, вайна юкъе? Суна, со ма вац и хьехош. Вина ву. Дони ву.